Kechengsi kadokave Karbi official YouTube channel kelang arat do-an aphan sitame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Nongnam chethangklong Karbi Lamkan arjan along kacheparjan thek abangphu abangphi atum akehaipi Rupjili Lekthepi lapen ke akehai Joyram Bey. Alanglitum banghini aphan puthot non Karbi Lamkan arjan akimi along kacheparjan pon ilitum thek pon-ik longji. Labangso Lamkan arjan amen lake Kanghon Alir. Kanghon aloti kedam chere nangji, aphi nang rodeji, nang kanghon alir. Jongsi nang ning nangdok nephan pi apot phere nangji. Ningje. Labangso alunjir kelun, alunsepo, alunsepe atum amen lake nongnam chethangklong Karbi alunjir kelun thek ase karjumenei alunsepo, alunsepe atum, lunsepi Nitu Timungpi lapen ke lunsepo Samson Kro. Akehai Joyram Bey lapen ke akehaipi Rupjili Lekthepi. Alanglitum banghini kacheparjan pon Lamkan arjan do-an sitame lang-ik mepikpik lapen ke alanglitum banghini kacheparjan pon chelon-ikpik. Nanglitum komat amatsi alanglitum banghini kacheparjan pon rapet alamkan arjan do-an kelang ning kachingsam-ik nainai lo comment along tok pon-ik ra pachini pon-ik vek tha. Labangso Lamkan arjan kabonta pon-ikji aphan nonsi chesik chedang pon-ik bomlang. Ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso Lamkan arjan sitame LST Enterprise YouTube channel along sitame lang pon-ik long naprangpo. Alunjir arju-ik mepik lapen ke video sitame lang-ik mepikji. Lasi ilitum kadokave sitame labangso Lamkan arjan kelang pon-ik longji aphan chonghong pon-ik ding lonang. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan share pon-ik ra, lapuson thakthak video kaiketa kelang pon-ik longverji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethe pon-iklo. Tangte pini avideo ke pon-ik avelo. Kardom.